Уважаемый председатель и члены Государственной аттестационной комиссии, представляю доклад на вышеназванную тему. Перед закладкой опыта был проведён агрохимический анализ почвы. Верай вал Паримонлы, лымы улэ черык, аракы ватэ шуса. Известно, что в чистом пару происходит накопление влаги, поэтому урожайность в чистом пару наибольшая. Показ практической работы Докучаевой Карины Николаевны завершён. Заслуживает оценки «отлично», а её автор присвоения квалификации бакалавр. Роспись Калашникова. Спасибо за внимание. Я, Кирилл, давай! Мын! Я, нылы, умой йӧла. Мын. Я. Давай. Ӵемгес бертол. Ага. Ну, это уже, это. Я, я. Карина, бодыен улляськод-а вал? Я. Медам ни бертылы. Ма бертылон на? Кытчы ке кошкод, отын гуртэд мед луоз котьку ни, я вал. Отдохнуть от детства. То ещё будет, то ещё будет, то ещё будет. Ой-ой. Тани али даже первый классэн милям ӵуказе последний звонок, ми отчы дасяськом номер. Вся, ну, классный руководительницазы соослэн пыр косэ монэ юрттыны, мон, конечно, шумпотыса соослы юрттӥсько. Ещё класс сыӵе, ну, интересной, талантливой, ещё мар-а шуод. Вот, соосын интересно ужаны. Не бываю я нигде. Он нигде не бывает. Ещё раз. Нет, не бываю я нигде. Он нигде. Нет, не бываю я нигде. Синхрофазотрона. Синхрофазотрона. Пиналъёс тани музыка урокез урок кадь но уг пукто. Одно серьёзно относиться уг карисько. Ну, уг тодӥськы, кызьы соослэн ма луиз, ма йыразы соослэн пӧрмиз. Ну, оценкаос так-то умой басьтӥзы. Урод оценкаос басьто со понна, то что лень, азьтэмско, уг поты лэсьтэмзы со понна гинэ. Ребята, у нас с вами учебный год уже заканчивается. Молодцы. Всем оценки уже выставили. Завтра у нас последний звонок, где мы с вами выступаем. Так ведь? Ар ортчиз, малы ке шуоно, туж секыт вал, ой, вообще. Уг но оскиськы то, что тани последний урокъёсы мынам туннэ ни шуса. Всё, больше уз ни луы таяз учебный арын, сентябрьысен гинэ кутскоз. Ну, этот, малпасько, может, кыкетӥ ары мынам капчигес луоз шуса. Татчы али кисӥськом чабей, та улӥсь ик кылем арын асьмеос октӥм вал картошка, туэ татчы чабей. Музъемез туж вольыт, туж умой сюзиське. Ӝог, трактор ӝог ветлэ. Нош ми та удысэз дырбуртом. Туэ нырысьсэ, тулысысен ӧдъяса, мон луд вылын ачим кизисько ни, учкисько, кызьы тракторист бен кизе, кызьы со музъеме пыре, кызьы потэ. Ачим кидыс дасяй ини мон кизьыны. Со кидыс но протравить-тэмын, малы. Микроудобрение понэмын отчы, мед умойгес, умойгес луоз шуса. Озьы ик со протравить-тэмын на фунгицидэн. Болезни, а мар-а, малпанъёс лыкто, убой гинэ уд ни кизиськы шуса, быдэс бусыосты кизиськод, бадӟымесь соос, ваньзэ сое будэтоно на шуса малпаськод, сразу йыре лыкто, кызьы осто тон гужем обработать-тод ни, кӧня урожай басьтыны малпалод. Бусые потса адӟиськод вӧл-вӧл лудъёсты, Сюлмыд тынад сразу усьтӥське, отчы ветлэм потэ, сике пыркод, калгиськод, созъя адӟод, тылобурдоос лобӟо, кылзӥськиськод, чабей кизем пӧлы но пыркод, пуксиськод и кылзӥськиськод, Инмар отын луэ шуса. Кызьы со нымы-кибыос но лобанзы ваньзы тон кылӥськод отын, и шӧдӥськод ини, кызьы со луэ. Мон солы кызьы шуи вал но, пудо першалэ пе мынэме потэ вал но. Сэ, бен пӧй, азьло музъем ужез тод, бӧрысь дальше дышетскод шуи вал но, першалэ но, мукетаз но. Вот озьы мон солэсь кӧня ке планъёссэ воштӥ улонын. Али жалить граммно уг кары, лэся. Уж котыре ӝап-ӝап кутске. Ужзэ тодэ ини. Мон али бертэм бӧрсям вань лудъёсты, севооборотъёс лэсьтӥ, кудӥз культура бӧрсьы кыӵе культура кизьыны шуса. А со шуоз куддыръя, вот мынам татчы тае киземе потэ шуса. А мон шуко, озьы со уг пӧрмы, и милям, кызьы со шуод, уг ни тупа малпанъёсмы, кӧня ке давласьком но, мон шуко, со научно доказано шуса. Соку гинэ со марым шуоз ни. Ладно, учком тазьы, кызьы тон шуид шуса. Тон агроном, тон ик ужа, со шуэ ни. Со ай лудъёсты кызьы кулэ уг тоды на ай, мон лудъёсты абсолютно чиньыосме кадь тодӥсько ини. Солэн вроде озьы лэсьтэмез потэ но, по-научному, ма пӧй, пие уз пӧрмы озьы со лудын шуса, веран вырисько. Со отын пӧй болотистой, отын сыӵе, отын таӵе, давай мукетаз, сэбен вот озьы. Со монэным соглаш кытӥ-кытӥ луэ, кытӥ-кытӥ мон али солэсь кылзӥськисько ини. Кыӵе кырӟанъёс кырӟалом ми тӥледлы? Знакомойёссэ кулэ кыӵе ке но, ик выль кырӟан можно кылдытыны. Кутски мон ужаны клубын на. Клубын мон ужасько танцевальный коллективен «Ивушки». И ещё вань на кырӟась сюлэмъёс милям. Со отчы пырисько милям пересь кышномуртъёс. Сейчас. Карина Николаевна, вот шедьтымтэ, ой, музыказэ табере, музыкатэк ещё. Дышемын музыкатэк сюриз-а? Папке шедьтӥ, о ведь, а табере так кытчы мыно? Музыкатэк чебер уз лу, давай ӵаляк шедьтэ. Ну, али ми бабушъёсын дасяськиськом вал конкурслы, фестивальлы, шуод-а, песенной. Со военной кырӟан дасямы ми, «Солдатская вдова». Соос тани 22-го милям ветлӥзы Пургае, выступать каризы и басьтӥзы дипломант первой степени. Вот. Кырӟазы акапельно. Вот она. Всё, готово? Кышномуртъёсын, пересь кышномуртъёсын милям отношениосмы умоесь. Ми соосын серекъяськом но, кырӟаськом но, ӝытъёсы тани люкаськиськом но, соизэ но мадиськисько, советоваться но мон соосын кариськисько, соизэ но, соиз сярысь но мадиськиськом, таиз сярысь но, и пумен кырӟаськом но. Ӧй но малпалля, мон вуи Австрие, Венае, конференцие ИФУСКОе ветлӥ. Отчы предложитӥз ветлыны мынам анае. Быръи, пе, малпаськы астэ тема, малпаським руководителеным но, со сразу соглаш луиз, ми, пе, тыныд юрттом ветлыны академиысь, финансово но юрттом шуизы, мон туж шумпотӥ. И малпам «Развитие земледелия в Удмуртии» шуса сыӵе темаен доклад лэсьтом шуса. Ветлӥ отын выступитьтӥ, мыным туж яраз, выль удмуртъёсын тодматски, выль эшъёс шедьтӥ аслым, туж тунсыко потӥз, ӟуч кылэз но отын вунэтӥллям кадь, мыным озьы потӥз. Вань ӟуч кылъёс, кудӥз мынам али тани вераськонам но вань. Соос ваньзэ берыкто вал. Вот озьы вань верано шуса, озьы-тазьы верано. И удмурт кылэ мынам отын туж умой мынэ ӧдъяз. Аслым но яран ӧдъяз со вераськыса, кызьы мон вераськыны ӧдъя удмурт сямен. Тунсыкоез, дыр, вал вот как раз удмуртъёсын мадиськон, кызьы соос адӟо культураез удмуртъёслэсь, кызьы мон отчы вуэм бӧрсям адӟи венгръёсты, эстонъёсты, а соос мадисько удмурт кылын, мынэсьтым умойгес, может быть, а малпаса, асьме республикаын удмурт анай-атай пиналъёсыз ӟучлы дышето. Мыным со возьыт потэ ини, возьыт потӥз со сярысь, то, что вот пиналъёссы удмурт калыклэн, пиналъёссы удмурт кылзэс уг тодо. Туннэ тӥляд музыка урокады выль дышетӥсь лыктӥз, солэн нимыз Докучаева Карина Николаевна. Секыт вал, конечно, то, что каждый классын аслаз адямиез вань, кудӥз уг кылзӥськы. Тань витетӥ классын но милям со пияшен конфликт вал ке, я хоть милям али соин всё, отношениосмы умой луизы, урокъёсын умой пуке ни, нуисько но мон урокъёсме умой. Какое у нас домашнее задание было? Не было домашнего, повторить у меня нету. Мне никто ничего не говорил. То, что мон колледж культураез быдтэм бӧрсям лыктӥ школае, тӧд, уг тодӥськы, озьы ик кулэ, дыр. Жизненный опыт, а мар-а шуод соизэ. Тодо ни, кыӵе пиналъёс али, секыт-а, ӧвӧл-а школаын ужаны шуса. В золотом наряде парки, сады, осень освежали с нетерпением мы. Зэмзэ верано ке, садикын мыным яра ужаны. Школаын секытгес мыным, туж ик секыт. И пока уг на тодӥськы, малпасько, учком, кыӵе кыкетӥ арез луоз. Здравствуйте. Кызьы дипломме сдатьтӥ, кызьы диплом басьтӥ, мон сразу малпай дышетско магистратурае мыныны. Со ӝытэ ик, куке мыным дипломме сётӥзы. Мон сразу малпай сое, и арня но ӧз ортчы дыр, дипломме но ваньзэ адӟылэ. Мон мынӥ но обрат сётӥ ни оригиналзэ, магистратурае поступить карыны. Фосфора, то есть от 0 до 40. Значит, получается, у нас значение 40 лучше всего, да? Это, да, самое максимальное содержание фосфора. Ар ортчиз, мыным туж тунсыко потӥз поступить тӥ шуса выльысь на, яраз, выль возможностьёс озьы ик луо, дышетсконъёс, выль тодон-валанъёс басьтӥськод на, озьы ик ужаны но турттӥсько. Первое, что мы будем делать, это считать массу 1000 зёрен. Поэтому вам необходимо отсчитать 1000 зёрен и взвесить этот образец. Хорошо. Озьы ик мон малпай аслым диссертациен ужелы научной работа, кызьы кизьыны сое. Мон лыктӥ юаны молодой специалист сярысь шуса. Вань-а кыӵе ке егит специалистъёслы выплатаос? Юрттэтъёс, а ведь? Вань юрттэт. Школае ужан кутскыкум, мыным веразы, вань шуса егитъёслы выплата, молодой специалистъёслы, кудӥз сётӥське в конце года. Очной амалэн дышетскем егит специалистъёслы сётӥське 40 сюрс выплата ар ортчыса. Но эшшо одӥг курон вань на али, дышетсконэз быдтэм бере ик уже интыяськыны кулэ дышетӥсь. Юалляськыны мон ветлӥ РОНО-е, кышкай вал али, маке уз пӧрмы шуса, луоз-а, уз-а ужасез отын. Ну, ветлӥ мон умой. Чисто мыным валэктӥзы, мадизы, веразы лыктыны ку. Кыӵе документъёс веразы басьтоно шуса. Кельше-а уром школаын ужаны? Ну, бен, кельше. Малпаськод-а кыльыны? Бен. Ветлӥ сельхозуправление Шаркан ёросысь. Отын мыным туж зол интересно потӥз, кыӵе поддержка луэ егит специалистъёслы и кыӵе бусы ужъёсын субсидиос али сётӥсько. Тани али специальной вань сыӵе несвязанной поддержка нимаське. Культураосъя учко, каждой культураез пумаз йылаз кизид, быдтӥд, котькуд ар отчёт пыр со потэ, и вань на али азьпалаз туж бадӟым юрттэт, мон малпасько, субсидиос сётыны чырс музъемъёсты известковать карыны и фосфоритование шуиськом. Юрттэт бен луиз ке, ужан но лякытгес луоз, мон малпасько. «Чеберинае» пыриськемы мынам самой яркой событие вал. «Чеберина» конкурсэз вормӥ ке но, мон асме уг шӧдӥськы чеберина шуыса. Ну, вормӥ но вормӥ, ну и ладно. Дальше мероприятиосын пыриськоно, конкурсъёсын. Здравствуйте. Меня зовут Иван, я сегодня буду вашим официантом. Это наше меню. Также сезонные предложения. Мон ужан но кутскылӥ официантэн. Тоже выль тодон-валанъёс мон отысь басьтӥ. Пицца супермясная. Приятного аппетита! Кузпалыны ми ноябрьысен ӵош улӥськом ке, ну, конечно, милям характеръёсмы разной. Ог-огмы дыне придираться но кариськиськом, соизэ но, таизэ но вераськом но, керетон но потэ. Сэре отын ик тупаськом. Кытын ке мон уступайтӥсько солы, кытын ке со мыным уступить каре. Ой, тод, кызьы ке, ой, само собой со пӧрме. Ма со семья шуыса мон али вераны уг на быгаты умой. Но быръи мон кулэ адямиез. Гурезь йылысен гуртмэ ке адӟисько, потэ мыным, как будто вуылӥ Швейцария кадь выльысь, асьмелэн Шаркан ёросын. Сыӵе тоже гурезьёс, учкиськод, ваньмыз вӧл-вӧл адске, чебер, вож-вож, лякытак сразу луэ. Ар ӵоже мон валай, агроном профессия со мынам шуыса. Городын зӥбе шуыса монэ валай, бертыса гуртам, отын мон уло, отын ик мон ужало, со мыным кельше, отын мон асме быгато развивать карыны. Жадисько ке но, со умой жадён, бертыса тон валаськод, то, что тон сомында кизид ини, сомында кизёно на ай, астэ малпаськод, то, что тон молодец шуыса ни. Вот, озьы сыӵе малпанъёс лыкто йыре. Мынам татын интые, татчы корка пуктыны малпасько, ужан но татын ик. Мальчики, поём, нагружать больше нас. Раз мон первый раз, дак уг но валаськы на ай вал, кызьы ужано шуыса, кызьы урокъёс правильно пуктоно, пиналъёсын ай тодматски на шуыса, одӥг кыл шедьтыны выри соосын. Кандидат науки тот на задаче план. Секыт вал старший классъёсын, то, что соос монэ егит нылэз дышетӥсь кадь уг пукто. Асьсэлы ровесник кадь, озьыгес, а мар-а шуод. Я надеюсь, мы с вами выступим хорошо, да? Без ошибок. Азьпалан мынам гужем, июньзэ мон лагерьын ужало на, сэре и с 1 июля мынам кутске отпуск до середины августа кытын ке. Шутэтско, наконец-то, ваньмызлэсь, ужелэсь. Анайлы юртто, Дэбесэ берто.